Life is so short. Life is just like a vapor. Kuna ni James. 2020. It is just a year that had reminded tunggal may sakadatay no kasat no kabasip. Calamity has started in January. Earthquakes ti places nga napalpalabas, imay iti pisti iti baboy. Inga na tata, we are already iti situation nga nadagdagsan manan gapus taon iti mapispisti. And the worst is awan pa iti na-discovery agas dayti sakit nga dayti isang sabot. That is a tough one. Ano lang aldaw tinapalabas sagsagay sa even dagiti doctors were expectaran tayo nga makatulong tayo nga tao kat maparparot na. Just like a blink awandan dagiti doctors. And could you just imagine di may isang doktor kat matulungan ako mga tatapay, and all comes dagiti nga doctor, they were gone. It was just January, dangdangan tayo di news nga kasla makakatawan lang dito yung virus nga kunada na pigsa ti Pilipino, awa na effect na dito. And it shocked the world when it came here. Nagadumatan iti sagsagay sa. Sagsagay sa matan, adamat matay, positive confirmed. Agsapan, grabe, social media, TVs, social informations, dagiti internets. May ibagbagamattan nga ni adatan, adadutag saksakit, and even the hospitals is not enough anymore. For some countries, adadagiti measures kan ways tapno ikastada kat mawayaran dayto Medyo makatulong basit kan makulong iti tao tapno nga karkarong agwaras kasla dagi tarakon tay nga manok no napisti da kat ikulong tay tapno nga karkarong nga may bus diay. Irasya ni Putin lubos na tis sa nga gasot nga liyon ikalsada ijay irasya tapno agkulong ti tao. Sa India, it was implemented nga aming nga rumor di tinga ti syudad panguron da. Bautan da tidakkel nga pangur. And some crazy measures has been given. Ijay India matlang takno Canada iso ti mangagas data. Kaginom da ti isbu iti baka tapno pumiksa ti resistansyada. As we try to look at it, the world indeed, the world is trying to do their best to fight against coronavirus. And the world would admit, and the world of medicine would admit, talaga awan pa. Nagrigat nga arami din no kasat no ti mangkontra kan anya ti agas na rito. And the only best thing that they could say is strengthen your immune system. So, sagsagay sa gumatang ti multivitamins, vitamin C to strengthen their body. Because that is the only remedy. And as we try to look at it, no kasi ka concern kasi kabutbutang lang unay ti maytud na dito coronavirus. In many situations in life tayo, dapat ko makastimot lang kabutong kan kastimot lang ti panagsagana tayo, panangisagana tayo ti Kararwam tayo. Nadagson ti epekto iti basol. No ti coronavirus katamaan na itilasag, iti basol isagana na dito ti Impyerno. No kasatno tay kapanpanik iti tao iti panang sangsangon na daytoy nga sakit. Much more kung makadatay nga anak iti Dios. Much more kung mga isagana tayo iti Kararwa tayo. The Bible says the John chapter 3 verse 36. He that believeth on the Son shall have eternal life. He that believeth not on the Son shall not see life, but the wrath of God abideth on him. Amin nga taang hangain mawat kini Kristi Jesus nga manubot kin mangisala na. Haan nga malakam kibiyag nga ganahin. Tuli katitilikodan na rita na isagana ti Kararwan nga marikna na ti mo ti Diyos ti baybay nga gatoy. Katno pa yung Isaganam iti Kararwam.
Kuram, adan to chimpo na. Agado ti amok nga nataen kapus ta kasi tiraso na napada di da impyerno. Dimteng ti patay na mahanda yung saganaan ti bagida. Di pinaka the best ngay kastate ko kaslamot lang di pa nagsagana ti nga panagpapigsa ti bagida. Well, awan pa dita di sakit. We strengthen our body. We prepare our body. The immune system tayo. Tapno umay di ay ready nga magsango ti body tayo. Dahil nga virus. Well, awan pa inipatay ngayon may kada tayo. The best things that we can do is to prepare iti kararwa tayo. Nga talkom ni Kristo Jesus nga manubot kung mga isalakan mo. Tayo sula ang itirimidyo na nahaka Madusa ti Baybag. Hanga sinsinan dahil nga banag. No ti government tayo kunada hanga sinsinan dahil nga sakit. Uray ti South Diyos. Hanga sinsinan iti basol. Naimas iti basol. Nagmayat nga ayaman iti basol. Nagmayat nga tarakanan iti basol. Nang timurdong na tayo bulang da kan Isagana da kaya. Iti panakay bulang na ti Kararwam iti Impyerno. Kapsat. Ampay ngayon may dahil nga sakit titian mo. Agyaman ka kaniya pa Diyos. Karagiti kakadwa nga adatan dahil nga virus. Mapalagipan ka. Nagpasar-pasar ni patay di tarubayan niya. Kanya nga itipan panunutom. Mukasat no nga Isaganam ti bagim nga papigsam. Kuna day TV. Ado dagiti tao at papigsam dati resistansya dati vitamin C. Iti prutas. Nga dagiti nga makante arubayan da. Kasat naman nga iti Kararwam. Apay hamumatay nga pinanunot nga Isagana ti Kararwam. Isimpa man ti pagbatbatayam. Sino ti pagbatbatayam ti panakaisalakan mo? Ti kasapulan dito kung napigsa nga immune system. Hanga vitamin A, vitamin C. Ti kasapulan dito basol, may panggampan ti basol. Ni Kristo Jesus, awanan na duma. Kapsat. Sapay kuma, tatalkom ni Kristo Jesus. Isaganam mo ti Kararwam. Isaganam mo ti tibiyag mo. Bupan ti panagtalak mo. Tinalpas nga narami na di krus ti Kararwam. Ijay lang ti kasapulan mo tapno may saganam iti bagim. Ken Kararwam nga no dumteng ti tiyempo agtuktok ni patay iti ruangan iti biyag mo. Ang mabaling ko nang mabaling nga ipuspon pa ko i-cancel pa. Talpasan. May ni patay. Ang nga mabaling nga ipabigat deta nga appointment. Di magisagana lang kanyam no may ni patay. Kat ni Kristo Jesus nga anayam iti biyag. Sapay kuma anayam tinaramin. Awanan da dumaha kasapulan nga mangisimpa kan mangisagana ti eternidad mo. Muhan lang nga dinaramin na di Kristo. Ibagam kanya na babanti panagkararag mo. Express mo ti pamatim kanya na iti panagkararag. At mitarag man nagbasol ka. Ngayon, narabi na lang di Krus ti Kalbaryo. Di umanay. Nakasapulang mangisaganam at hanlang ay tibagim, ti panangsangsangam na iti nga padas ti nasyon tayo. Uray mo ti Kararwam. Mapalagipan ka mat nga isaganam ti eternidad mo. Nga mapan iti presensya na. Nga maispal ka. Nga ka Madusa ti Baybag agapapay. Ingat-ingat kapsat. Yan ay apo. Mangitutiyasin na karate.